Kui me mõtleme nüüd, siis läheme siit üldise jutu juurde praegu. Ma tahan natukene kommenteerida ka teie kodutöid, eeltöid, ütleme niimoodi. Ma olen väga tänulik, et te seda eeltööd tegite, et ma sain parema pildi, et kes tulevad siin puhastusseansil nüüd osalema, et mis sinu sees seal siis toimub. Hästi kurb pool sellest on muidugi see, et sa märkasid kindlasti, kui palju tuli esile negatiivset just ette mõeldes. Hea meel on selles, et oli ka inimesi, kes ei leidnud midagi negatiivset. Et see on ka suur rõõm, ma rõõmustan sinuga koos, see on üli lahe, super luks. Et sa oled nii kaugele oma teekonnal juba jõudnud enese arengus ka, et sa ei leidnud seda negatiivset üles, kui sa vaatad tulevikku. Ja kes luges siis minu kanaldust, 1. jaanuari kanaldust, siis nagu ma ütlesin, et aastad on siis lihvimata teemandid ja sina ise saad neid lihvida. Ja täna meie alustamegi siis sinu täiesti uue, täiesti tutika teemandi lihvimist. Ja enne kui me selle juurde läheme, ma küsin, et kas on siin keegi ka, kes on esimest korda, täiesti esimest korda, see on siin minuga, et võid kirjutada, ma tervitan kõiki, kes on siis siia gruppi alles liitunud ja tulnud, mul on väga hea meel ja ma loodan, et sa leiad siit endale midagi toredat. Ja natukene seletan siis ka enne kui me alustame, mida siis tänaselt oodata või kuidas täna need asjad meil siis siit lähevad. Aga kohe ma vaatan korraks, mul oli lihtsalt soov vaadata siit silmadega üle täitsa mitte mingisuguses kindlas järjekorras või kellegi poole, et kas ma märkan midagi, mida ma soovisin kommenteerida. Üldine foon oli siiski hirm ja paneme palun tähele, et hirm tähendab seda, et sa ei ole praeguses hetkes. Hirm tähendab siis alati seda. Nii et jälgi seda, et sa oleksid praeguses hetkes, sest sinu elu ja see, mis toimub, on oluline just siin ja praegu, mida sina teed, mõtled ja tunned. Kui me nüüd vaatleme seda sõjahirmu, mis paljudel esile on tulnud, sõjaga seoses hirmu, sest siin oleks vaja kindlasti teha suuri muutusi enda mõtte mustrites. Kes ei ole läbinud veel tasuta väljakutset negatiivsetest mõtetest vabanemis väljakutset, siis leiab selle kodulehel tilanasival.ee, tee kindlasti see läbi. Sest kõik, millele meie fookus on ja paljudel teie fookus siin oli hirmul, see kuhjub ja on üsna tõenäoline, et see ka juhtub, kui me seda kuhjame. Ja hetkel siis meie eestlastena kuhjame ka siis juba ühiskonna baasil, rahvuse baasil kuhjame seda sõjahirmu. Ja sina saad seda ise siis muuta ja reguleerida, et sina ei anna oma panust sellesse, et sa kardad sõda ja et sõda tuleb sinu meelest. Sinu fookus võiks olla hoopis sellel, mis on ka tõsi, mis hoiab sind praeguses hetkes sinu reaalsuses. Ma olen tänulik, et minu maal ja minu kodus on rahu. Kas sa saad energia erinevusest aru? Ma kardan, et sõda tuleb või seda, et ma olen tänulik, et minu riigis, minu kodus on rahu. Kaks täiesti erinevat energiat. Kuhu poole sina panuse annad? Kui sina tunned tänulikust, et meil Eestis on rahu, siis sina aitad vältida seda energiakuhjumist, kes kuhjavad seda hirmuga. Nii et palun jälgi, kui sul lähed jälle siit, või kui sa lähed kuidagigi sinna tundesse, et ma nii kardan, et sõda tuleb. Ja see on nii hirmutav ja seda räägitakse igal pool ja seda on kuulda igal pool ja telekast räägitakse ja ma ise tunnen, et see sõda võib tulla ja see on nii hirmus ja see on täiesti kohutav, siis tule palu kohe siia. Siin ei ole praegu sõda. Meil ei ole sõda.
Kui sa seda teed, siis see on sinu panus sõja ära hoidmiseks. Ja kui sa tahad veel rohkem aidata, siis palun leia üles Ukraina toetuseks energiaseans, mida ma tegin siis, kui seda algas, leia see kodulehelt üles, ongi seans Ukraina toetuseks ja tee seda nii tihti, kui sa soovid. Sest see on see, mis aitab seda energiate vibratsiooni tõsta. See on see, kuidas sa saad kõige rohkem, ehk siis oma energiaga seda mõjutada. Et ma loodan, et see on arusaadav. Aga see sama asi puudutab ka kõike muid hirme. Ehk see näitab seda, et sa oled hetkest väljas. Nii tere, Merle, esmakordne, tšau! Nii tore, mul on väga hea meel, kui on esmakordselt ka vaatamas. Nii et ma tahan teada sinu käest praegu. Kui palju sina üldse iga päev tänulikkuse tundes oled? Me oleme umbes 16 tundi ärkvel ööpäevast, et kui palju sina oled ärkvel? Tähendab teadlikult tänulikkuse tundes. Ja ma ei mõtle seda tänulikust niimoodi, et nii, ma teen mingit asja või teen mingit seanssi või kellegiga ja siis nii ma tõstan korraks tänulikust. Ja siis viie minuti pärast on see läinud. Kui palju seda on sinul, et võid mulle kommenteerida? Kui päeva lõikas, palju sina ärkveloleku ajas oled tänulik? Ja ma pean siis silmas tänulik sellest, kes sa oled, mis sul on, kodu, süüa, töö, pere, lapsed, ükskõik millest. Ükskõik millest. Sellest, et meil on rahu Eestis. Nii, vaatame kohe, mis te kirjutate. Kätlin kirjutab, kui elan elu nii, et ma ei mõtle sellele sõjale ja ma ei loe seda infot, proovin elada oma elus edasi, nagu seda mu ümber ei oleks. See ei ole ka kõige parem variant, sellepärast, et see ju tegelikult on. Et seda ei maksa ignoreerida, aga hoiame reaalsusest kinni, meil ei ole praegu sõda ja oleme tänulikud sellest, et meil ei ole sõda. Ma nagu ei karda sõda, olen super rahul, et meil on rahu, aga ma olen kuidagi jõuetult vihane Venema peale, et nad Ukraina, mida nad Ukrainale teevad. Natuke kajus kandub see ka anonüümsetele venelastele, see tunne ka segab. See tuleb sealt kindlasti maha võtta, sest see on viha, see on agressioon välja poole. Ja see on see ärapanemise soov ja see on see, mis tõmbab sinu enda vibratsiooni alla. Kui sina tunned kellegi suunas viha, siis see tähendab seda, et sa ei suuda olla armastuse tundes, rahu tundes, tänulikkuse tundes ja see toob ennast sind alla. Ehk sa teed kogu aeg endale halba. Nii et sellele tähele palun pöörata. Nii, Marilis kirjutab, usun, et ise kuskil 60%, väga hea, väga vähe, nii väga vähe ja aina rohkem kirjutan ka 10 asja või isegi rohkem igal õhtul, ikka tunduvalt rohkem kui enne. Ma kindlasti soovitan teadlikult otsida see tänulikus endale rohkem päeva jooksul. Kas võib panna telefonile tõesti nagu siin, kes on teinud mingid tänulikus väljakutseid, panna endale see meelde tuletus, et see tunne saaks sinu normaalsuseks, mitte see kokkutõmumise tunne, et kõik on halvasti ja ma kardan ja kõik need asjad ja see viha ja kõik see. See on see, mida sina saad ise reguleerida. Elina kirjutab, mina olen iga päev tänulikkuse tundes vähemalt 2-3 korda teadlikult, aga tunne ise kestab ikka väga kaua. Ja väga hästi. Sest osadele ongi see, et nii, mul tulid meelde, ma olen tänulik olema nii. Sen, ma olen nii 2 minutit tänulik, kõik 5 minuti pärast. Vot see, et palun harjutage seda, kui te tahate globaalselt tõsta vibratsiooni, ehk teha head. Sest mida rohkem te oma negatiivsete emotsioonidega ennast alla tõmbate, seda halvem on see kogu planeedile üleüldse.
Marju kirjutab, mul käib kuidagi lainetena, üks moment tuleb see tänulikuse tunne päevas korra. Kindlasti õhtud ja mõtlen ka tänulikuse. Ja üks kolmandik. Mm-hmm. Teadlikult iga päeva kohe rohkem, aga mitte piisavalt. Inna kirjutab, ma alustan iga hommikut tänulikuse kirjutamisega juba alates 7. detsembrist ja märkan päeva jooksul tihti asju, millest olen südamest tänulik väga hästi. Sest see lõpuks peaks saama loomulikuks, sama loomulikuks, kui sa oled praegu näiteks hirmul. Et kas see on arusaadav? Mm-hmm. Kaja kirjutab, ma olen õppinud paljudele asjadele olema väga tänulik. Katsun ikka luua pidevalt ka ja tänulikus tuleb isenesest mitmel korral. Seda on tore kuulda. Liina alustan ja lõpetan päeva tänuga. Viimasele alati, kui alutan õues, tänutunne langeb minu peale ka siis, kui keskendud enda energiale. Siis Liina keskendub veel rohkem enda energia. Mm-hmm. Kairit, sul on tänulikust igas päevas. Rahu abikaasa koduhuvitav tööarmas lapsed. Ja see peegeldub ka väga sinu energiasse väga tubli selle koha pealt. Mm-hmm. Eelina kirjutab, mina ei tunne viha tunnetast ehk pool aastat juba. Ja absoluutselt Eelina, see on teinud suure energeetilise hüppe ja minuga on sama lugu. Ma ei ole võimeline viha sedasi tundma, ma ei kujutata, mis peaks olema või kas ta kuskil on. Kui ta tuleb, siis ma peaksin sellele otsa vaatama, mis see on, aga muidu ja. Nii Kätlin kirjutab, kui igapäevaselt ei ole inimeste seas ja tarbi teed. Televisiooniga raadio, siis see info minuni ei jõua ning ise seda otsima ei lähe. Jaa, ei peagi, absoluutselt Kätlin, sest et ma olenki siin soovitunud väga paljudele inimestele, kes on eriti kohe ärevi ja hirmul, lõpeta see uudiste jälgimine kulli pilgul, lehtede lugemine, sest see teeb sulle, ainult kasvatab seda jama. Katsu leida see enda center, kas või mingikski ajaks, et sa leiad, mida head on sinu päevas. Aga paljudel on see just, et nii kus ma saaks veel seda infot, mis toimub appi, see on halvasti, see on halvasti, see on halvasti. Väga hästi. Nii, Helen kirjutab tänulikust igapäeva aina rohkem, nii palju head on elus, tuleb nüüd ka täitsa loomulikult üles, mitte ainult siis, kui teadlikult endale meelde tuletan, et tuleb otsida. Väga hästi. Tänulikus magus tunne olen aasta, seda on nautinud väga hea. Mm-hmm. Elina kirjutab, ma ei väldi kedagi, ka midagi mind lihtsalt ei häiri ega tekita vihatunnet enam. Jaa, absoluutselt. See ongi see, kui sa oled leidnud oma stabiilsuse, oled õigel sagedusel ja sa saad aru, kuidas energias asjad käivad. Mm-hmm. Nii. Mm-hmm. Kui ole tänulik, siis võib olla ka neutraalses olemises, ei pea olema negatiivne. Jaa, aga ma soovitan väga siiski ennast tõmmata sinna positiivsema peale. Aga neutraalne on ka okei. Ja kes tunnevad siis tänutunnet harva või tunne seda üldse, siis on see ohvri roll väga, väga kerge tulema. Nii et palun jälgi seda. Nii ma korra vaatan neid asju, mis ma tahtsin veel siin natukene kommenteerida. Nii, on palju siis teil jah seda ka ohvri rolli siin märgata. Mm-hmm. Kristiina juures tahaks korra kommenteerida just seda pikaalise suhte lõpetamise poolt. See on väga, väga suur ja raske asi loomulikult. Aga märkame siin seda kõik, et kui siin on mure sellelt, et sul on tunne, et sinu tõttu ei ole lastel õnneliku lapsepõlve, siis see nii ei ole. Lastele on kõige olulisem see, et nende vanemad on rahul ja õnnelikud. Kui vanemad koos ei saa olla, siis see uskumus on väga julm, et peab olema kellegiga koos laste pärast. Sellega me teeme tohutu karuteene absoluutselt oma lastele ja ka ise endale. Me ei anna endale võimalust olla õnnelik, sest et lapsed on täiesti eraldi seisvad hinged, loomulikult me peame nendest hoolitsema, aga nendel on oma õppetunnid ja oma teekonnad ja laps tajub siis filigraanselt ära, mis toimub nende emmega, eriti siis ka väiksemad, kellel on siis kõik see uskumsüsteem täiesti veel imendub, ütleme niimoodi,
Nii et see on suur asi, aga sellega tuleks kindlasti tegeleda, et juba lapsevanemaks olemisega seotud uskumused korda teha. Mm-hmm. Nii, Liina kirjutab igal õhtul enne uinumist, koondan oma mõtted möödunud päeval ja tänan teadlikult ka nende asjade inimeste üle, mille ma päeval kohaselt tähelepanu pööran. Tegutsegi üldiselt tänulikust tundes. Suurepärane. Lihtsalt suurepärane. Nii, siin oli ka mitu inimest, keda ma märkasin, kes kirjutasid, et olen palju endaga tegelenud, soovitud muutusi ei tule. Oli ka see, et teen energiatööd, see mulle ei toimi. Siin on alati küsimus, siis see on ka päris õudne uskumus, kui sul on uskumus, et energiatöö sinu peal ei toimi. See on selline tunne siis, et mina olen jälle eriline, siin taga on see hirmus uskumus juba, plus siis põhiuskumused paigast ära. Siis mina ikka küsin siin koha peal jälle, et mis energiatööd sa täpsemalt siis teed? Et energiatööd on erinevad laadi, erinevad viisi. Mina kasutan siis FFT Free Falling Technique tehnikat, mis on siis kanaldunud mulle väga, väga selgelt. Ma ei saagi sulle praegu seletada, sest see on terve FFT Akadeemia teema, kuidas see tehnika siis toimib. Et see ole nii, et sa ka ütled neid laused, mida mina ütlen ja nii ongi ei. Päris nii käi. See käib siis koostöös nähtamatu maailmaga. Aga on siis väga palju tehnikaid, mis siis näiteks kas siis tõstavad su vibratsiooni, mis on, kui sa näiteks mediteerid. Või sul on siis, sa kasutad mingid sellist tehnikat, kus on see, et sa saad aru, mis on probleem, aga sa ei ole võimeline seda probleemi lahendama. Nii et kõik, kes seda välja pakkusid, ma olen juba nii palju energiatööd teinud, et siis vaata, kas sa leiad endale mingisuguse muu modaalsuse mingisuguse muu energiatöö, mis aitab reaalselt su energiat muuta. Sellepärast, et ja kus on see piir, et ma olen juba nii palju teinud ja midagi ole juhtunud, et seda ma ei usu. Nii, kohe ma vaatan, mis ma tahtsin siin veel öelda. Mm-hmm, palju oli siis hirmuga viiruste selle üle. See on ka aru saada üldiselt haigused, muidugi ründavad meid kindlatel põhjustel. Nagu üldiselt iga haigustervise rike, mis meil tuleb, on siis sula selline sõnum meile. Hallo, vaata, mis sul viltu on elus, mida sa pead muutma, mida sa pead teisi tegema. Ah, sa ei vaata, ma sulle praegu panen sulle veel. Ikka sa ei saa aru, mis sul viga on. Et praegu ongi keha meil selle jaoks loodud, et anda meile selgeid sõnumeid, mis on vaja elus ära muuta. Olen ise ka loomulikult kogenud seda, et ma täielikult ignoreerin, ma ei taha mitte midagi sellest teada, tahaks kõik kuu peale saata, et mis, et see, mul ei ole seda, ma ei taha seda teada, ma ei taha midagi muuta, ma ei taha selles suhtes näiteks midagi muuta või ma ei taha rahaosas midagi muuta või ma ei taha oma tegevustes midagi muuta. Ja siis ma saan põm, vastu pead. Nii et kui sul on tervise hirmud ja tervise mured, siis pane tähele, mida su keha räägib. Ja mul on päris mitmeid programme, mis annavad sulle selget teadmist, mida mingi asi sul öelda tahab. Küsimus on ka selles, et seal muidugi toimub ka suur energiapuhastus samal ajal nendes samades teemades. Aga kas on mingid asjad, mida sa ignoreerid, seal võivad olla siis ka veel peidetud tunded selle asja taga, aga need kõik on siis kätte saadavad ja ära muudetavad energias. Nii et blokk võetakse ära ja pannakse uus energia asemele. Sellepärast, et terve olemine on meie valik. Ja päriselt ka, sest originaalis, algupäraselt me oleme loodud täiesti terveteks inimesteks. Kui nüüd hakkab sealt mingit jama kooruma või juba sündides tuleb jama, siis pane tähele, et sa oled selle ise endale pannud paika enne oma sündi ja muu jama, mis sa siis ennad tõmmanud oled omale, on kõik sinu mõtete, tunnete, sinu energia tulemus, sinu tegevuste tulemus, kus sa siis ei ole ennast kuulanud, ennast tähele pannud ja terve olemine on enda valik. Nii et vaata, kui sa leiad mu kodukalt üles kõik tervisega seotud programmid, neid on vist praegu seal, ma arvan, äkki lausa kolm paneel tervis, mis tervise põhiuskumust korda aitab teha. Siis on kosmiline tervis, see on 9 kuud isegi programm kestev ja keha sõnumid, et aru saada, mis värk nendega on. Nii et tegele
sellega kindlasti. Ja tee otsus, et ma olen terve, mitte see, et mul on kogu aeg midagi pahasti. Ma tean, et seda ei võta vastu hetkel, kui on paha või on rasked asjad, aga ma natuke tahan su energiat liiguda sinna poole, et sa saaksid aru, et on olemas abi. On olemas abi, kui ise jagu ei saa, ise aru ei saa, et need võimalused on olemas. Ajateemat oli siin palju, tuli sisse, ma märkasin ka ajaprogrammi on mul täitsa olemas teile pakkuda. Üle töötamine, ehk siis läbipõlemine, Kairit siin tõi esile, on selline asi, kus meil tuleb alati taha see tunne, et ma ei suuda, ma ei saa. Siial kohal kindlasti endale meelde tuletada, kui asju on palju, siis miks ma neid asju teen? Kas need asjad toovad mulle rõõmu? Kas need asjad on mulle head? Või ma pean sealt mingid uksed sulgema? Nii kui sa lähed sinna, ma ei suuda, ma ei saa, siis on see läbipõlemise oht tõepoolest olemas. Nii Karin, kirjutab, ma teen otsus, et ma olen terve. Absoluutselt. Otsus on esimene samm millegi muutmiseks juba. Siljal tuli huvitavalt siit välja, et negatiivne, et mul ei ole finantsilise võimalusi, et soovitud enesearengut jätkata. See, kui sa selle siia kirja panid Silje, siis see oleks nagu konkreetne otsus. Ja kus juures sellel on tugevam energia, kui sa kirjutasid sinna, et mis on su uus aasta soov, et sul oli reisi soov. See reisi soov on nõrgem kui see, et mul ei ole finantsilisi võimalusi. Kõik! Nii et tegele palun sellega. Et siin on ja veel tuli siit esile, et osad ei tea, mida soovivad, pole kindlat plaani. Me tegelikult teame, mida me tahame. Me teame, kuidas me tahame ennast tunda ja me teame, kuhu poole meid tõmba. Näiteks kas või võtame, et sul tuli esile siit terje see, et tähedased kannatavad ikka samade jamade käes, edasi ei oska või taha midagi muuta, siis see näitab, et sina tahaksid aidata inimesi. Võibolla sa peaksid hoopis sellega tegema. Nii et soovitan ikkagi mõelda, mida sa tahad ja kuidas sa tahad ennast sellel aastal tunda. Ja huvitav on ka see, et see ettepoole jälle see projektsioon, et hirmu ja ärevuse üldine foon võib veelgi suureneda ja kuidas ma jaksan siis sellest ennast kaitsta. Jällegi täiesti reaalsusest väljas, sest seda praegu ei ole. Siin ja täna. Ja kui sa tuleb, sa juba muretsed ja kardad ja sul on hirm selle tuleviku pärast, mida ei pea praegu üldse mõtlema. Nii, Elina kirjutab, mina olen oma praeguse palgatöö rõõmu tagasi saanud, mis mul novembris täiesti kadunud oli. Nüüd tean, miks see kõik minuga toimus, olen taas energiast pakatav. Ja kui me saame mingitest asjadest aru, siis pium, meie vibratsioon tõuseb lakke ja kogu asi sujub. Ja kui meil on see tunne, et meil ei ole üldse väljapääsu, et me peame tegema seda tööd või me ei saa tööd või meil on selline suhe, me ei saa sealt välja ja kõik, mul ei ole seda, et viiendat ja kolmandat ja kümnendat ja ükskõik mida, siis tegelikuses sa saad alati muutust teha. Alati. Kas siis keegi toetab siin, näitab sulle teed või sa peadki kardinaalselt tegema otsuseid. Teist moodi otsuseid. Nii, üldine on siin ikkagi ja hirm sõda, kõik need asjad. Nii, läks nüüd pikaks jutustamiseks. Mul ei olnud üldse nii palju plaan jutustada, et me hakkame ikkagi vaikselt liikuma meie tänase seansi poole ja siit ma paar asja räägin, mis meid siis ees ootab. FFT-tehnika, mida ma siis täna kasutan, on siis energia muutimise tehnika. Ehk siis me ümber programmeerime alateadust, me võtame negatiivse energia, tõstame ära. Energiapuhastused on alati kihaaval. Osadel võib siis tulla muutused, tunded, kõik asjad kohe kiiresti. Osadel
võtab see aega, sest veel palju, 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 palju kihte tahab puhastamist. Kui sa oled endale palju jama kogu oma elu, ikka elu jooksul kogunud, siis ei saa olla niimoodi, et sa selle ühe päevaga teed korda. Mingid asjad aga küll, nii et katsu leida üles tänulikus, et sa täna hakkad seda seanssi minuga tegema, sest see on juba üks kihikene vähem seda jama, mis sinu energias praegu on. Ja leia endale siis selle seansi osalemiseks rahulik koht, kus keegi sind ei sega, keegi ei koputa, keegi messengeris ei tule kirjutama sulle, ei helise midagi. Kui sa ei saa seda kohe kaasa teha, siis vaata seda hiljem järele, leia siis endale rahulik koht. See ei ole täna pikk seans, see on üldine energia puhastus ja me vaatame kogu elu kui tervikut ja seda aastat tervelt praegu, kui me seda tegema hakkame. Ja võid tunda siis kehas külma, kuuma, surinaid pearinglust, ära karda pearinglust, sest see on vibratsiooni tõus selle uuele tasandile ja see võib olla siis natukene hirmutav. Sinuga on kõik hästi, kui me seans lõpeb. Ära seansi ajal joo, palun pärast seanssi. Kui sa mitte midagi ei tunne, see on ka okei. On võimalus siis, et sa oled kõik oma tunded lukku pannud. Või siis lihtsalt su teadlik teadvus raamib nii palju sinna ette. See ei tähenda, et energiaseans ei toimu. Toimub küll. Mida veel siis teile ütlen? Lihtsalt tule vooluga kaasa, tunneta, taju. Kui ma ütlen, et vaata, siis tunneta vaata oma sisemise silmaga. Kui sa ei ole visuaalne inimene, sellest ei ole midagi, siis lihtsalt tea. Mina panen ette teised prillid, sest mida mul silmad hakkad imelikult värelema, aga sina hoiad siis seansi ajal oma silmad palun kinni ja teed lahti nüüd siis, kui ma sulle ütlen. Et see tavateadvus meile siis nii tugevalt sisse ei sõidaks. Kui sinu mõte läheb uitama, siis tule tagasi selle juurde ja kuula, mida ma räägin. Võid ka öelda kõvasti kõva häälega sõnu või lauseid kaasa, et olla siis paremini kohal. Kui sa tahad ära põgeneda, siis jah, mõte tahab uitama minna. Aga toome selle teadlikult siis tagasi. Protsessid juba käivad, kes on siin haigutanud, kes tunneb ennast unisena, kes tunneb väga erksana, kes tunneb pearinglust juba praegu. Et kõik see on juba käivitunud selle ajal, kui mina sinuga räägin. See teeb sulle head. Kleen Kristin kirjutabki, et oh, kui palju haigutamist just. Et energia muutub, kui me lähme uuele tasandile, siis me hakkame ka hästi palju haigutama. Nii et kui sa oled esimest korda, siis ei ole vaja millegi pärast muretseda, kõik on hästi. Võimalusel tee siis seda istuvas asendis, nii et su jalad allad on maas. Kui sa ei saa, siis võid olla ka pikali, kui sul on mõnus on pikali. Oluline, et sul on mõnus asend. Pikali olles siis pane jalad niimoodi krõnksu, et sa saad tallad panna voodi peale. Pea suriseb, veidi valutab, siis natukene kaja too natukene oma hingamist, toome seda koos ka kohe siia peast natuke ära siia südame koha peale, et hästi oled peast praegu kinni. Ma rekordan nagu energia välja väga hea, siis on, et energia tõuseb automaatselt. Nii et need reaktsioonid märka on siis kõikidel väga-väga erinevad, et siin on hästi suur hulk siis ülitundlike inimesi koos. Ja mõtleme siis kõige rohkem ka selle peale, just, et mis olid sinu need positiivsed asjad, see positiivne taatlus. Aga toome siis natuke esile need negatiivsed. Et nende peal me siis pikalt ei peatu, me lihtsalt koristame need su energiast ära. Nii et kuulad ainult siis juhendamist. Nii. Elina kirjutab surisen ülenimeri teand aktiivsed väga hästi. Nii aga alustame siit, ole hea. Ja pane kinni oma silmad. Ja mina võin siis seansi vahel siin ajal tähendab vehkida kättega ja vahepeal vilistada, nii et ära sellest siis palun ehmata, et see kuulub siis siia juurde. Inna kirjutab, et mul just väsimus ja et osadel inimestel on see, et sul võib tekida selline nagu tunne, nagu seisun, nagu sa magaksid. Tegelikult sa ei maga, sa ärkad kohe üles, kui me oleme seansi lõpetanud. Ja see on siis see tõttu, et mõned asjad tahavad tervendamist väga sügaval tasandil ja selleks on vaja tavateadus välja lülitada.
Nii et ära seda üldse karda, kui sa jääd tukkuma. Isegi kui sa ei kuule, mida ma räägin, see on ka täiesti okei. Et see oli see väsimus, vaid soov siis välja lüütada, sest muidu ei jõua kõik asjad kohale. Nii ja hakkame siit tunnetama kõigepealt oma hingamist, tulema hingamise juurde. Ja hinga algatuseks suu kaudu sisse ja nina kaudu välja. Läheme siit natukene rohkem siia alfa tasandile. Väga hästi. Ja ma palun, et sa tunnetad oma energiat. Ja lihtsalt tunneta, kus kohas sa oma energiat oma kehas kõige rohkem tunned. Mis koht see on? Esimene mõte, esimene tunnetus. Taju seda kohta. Võib-olla sa tunned üldse, et energia on sinu kehast väljaspool. See võib olla peas, see võib olla kurgus, see võib olla väljaspool. Nii, ja palun tunneta, mis värvi sinu energia on. Esimene mõte, mis värvi ta praegu on? Lihtsalt jäta see endale meelde, et me saaksime seda korralikult laiendada. Ja kuula, mis hääl su energial on. Kui sa seda reaalselt ei kuule, siis sa lihtsalt tead, mis hääl su energial on. See võib olla ükskõik, mis hääl. See annab su alateadusele selgema signaali, et sa saad aru, et sul on energia. See võib olla ükskõik, mis. See võib olla merekohi, see võib olla mingi muusika fragment, võib olla linnulaul, see võib olla kolin, klirin, tunneta, mis on sinu energia hääl ja sa aru, et sul on energia. Väga hästi. Ja lükkame palun oma energia nüüd laiali. Kui ta oli sul ühe koha peal pisikene, siis sa aru, et sinu energia ei ole ainult sinu keha, vaid sul on suur energiakeha. Ja hakka puhuma palun nagu õhupalli seda energiat suureks. Ja märka nüüd seda värvi, see õhupall, kui suur see õhupall on, ära karda, et see läheb katki. Ja puhu, et see oleks suurem kui planeet Maa. Ja sina oled selle värvi sees täielikult. Väga hästi. Ja võid veel kuulatada oma energiahäält. Ja paljud on siit päris hõljuma läinud, meil oleksin vaja teha nüüd üks maandus. Kes ei oska maandust teha, siis lihtsalt tunneta, nagu sinu jalataldadest kasvavad juured maakera sisse. Nii et sa oled maaga ühenduses. Või kujuta ette, et sa seisad mererannas ja su varbad on liiva sees. Väga hästi. Ja hinga palun. Ära unusta hingata. 1-2 nina kaudu sisse, 1-2 suu kaudu välja. Ja rahusta oma hingamine, aga ära lõpeta hingamist. Ja too palun oma energia natuke peast siia ja südame poole siia alla poole, et ta ei oleks peas sul kinni. Ja kujuta ette, et su peas on suur kroon. Ja sealt tähevad nagu uksed lahti ja sa saad ühenduse universumiga, kosmosega. Tunneta, kuidas seal kosmosest tuleb selline suur energia sammas, valguse sammas otse su peast sisse. Ja tõstab sinna nagu veidi kõrgemale, aga sa oled juurtega maakera tuumas kinni. Ja sa ei saa sealt lahti ja sa oled nagu kahe punkti vahel ja tunned ennast väga kindlat. Väga ilus. Ja vaatame jällegi oma aastaid. Ja vaatle, et sinu energias ümber sinu keerlevad sinu aastad, teemantid. Vaata, millised on sinu aastad.
millised on sinu teemandid? Kas need on loperkused? Kas need on säravad? Kas need on tuhmid? Millised need välja näevad? Ja otsi üles alateadlikult sinu uus lihvimata teemant. Ja too see endale täpselt sinna kohta, kuhu sa soovid. Kas oma keha sisse või siis siia kukla taha või siis siia kõrvade juurde või silmade ette. Ja vaata, kuidas iga hinge tõmbega hakkab see teemant muutuma ilusamaks. Ja me alustame seda lihvimist tasapisi. Väga hästi. Ja korra tunneta, nagu sa seisaksid enda ees ja astu julgelt enda sisse, et sa oled ise endaga täiesti üks. Et sa ei ole kusagil kadunud ega laiali läinud ja hinga. Ja lubame siit tulla nüüd kõikidel negatiivsetel asjadel, mida sa kirja panid või mida sa praegu tunned seoses aastaga 2023. Ja ma teen sinu ees lahti ka suure veekeerise, see on suur vorteks. Kui sul tuleb midagi sellist üles, mida ma ei nimeta, siis sa võid lihtsalt ise selle sinna mõttes ära visata või lausa käega ära visata. Et see kaob siis kohe. Läheb nagu torust alla, ütleme nii, mida sa oma ellu ei soovi. Nii, ja tuled läheme siia negatiivse juurde. Ja hakkame siit otsima kõigepealt üles kõike asju, mis on seotud hirmuga. Ja vaatame, mis sinul siit just tuleb. Ja palun ütle endale kõva häälega. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm. Ja hakka tunnetama oma hirmusid ja sa võidki neid ka kõva häälega nimetada ja laseme need siit lihtsalt ära ja vaatame, mis siit praegu tuleb. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm armastuse ees. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm sõja ees. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm viiruste ees. Hirm haiguste ees. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm, et haigused ei lõppe. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm tervise pärast. Tunneta veel, mis hirmusid üles sul tuleb. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm lähedaste pärast. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm vananemise eest. Tuleb kellelgi üles. Ma olen valmis lahti laskma energia hirm hirmude ees. Nii et koonda siia kõik oma hirmud praegu ja sa võid lähe saa suuremalt proovida tunda. Ja ma olen valmis lahti laskma energia hirm aastal 2023. Ja ma tulen siit sulle appi. Ma palun tõmmata välja see energia kõikidest olukordadest, sündmustest, mõttemustritest ja kehast. Ja hinga sügavalt sisse välja ja ma palun katkestada see side. Ja sa võid praegu tunda sellist tunnet, nagu sa kukud kusagil kõrgelt alla või vastupidi lähed lendu nagu tühi õhupall. Ära karda seda ja tunneta, kuidas suured voolikud energiat kukub sinu küljest ära, mida sul vaja ei ole. Võid korra katsetada tunnetada, kas sul on hirmu tunne veel kusagil. Energia on üsna puhas. Sa ei pea teda rohkem otsima, luba lasta jookse minema. Ja võtame siit järgmise. Ja hakka tunnetama süütunnet. Milles sa ennast praegu süüdi tunned?
Kohe võta siit kohe suuremalt ette. Ja proovisid võtta ka ette süüdistamine. Keda või mida sa süüdistad? Väga hästi. Ja ütle endale ka vahelega. Ma olen valmis lahti laskma energia. Süü. Ma olen valmis lahti laskma energia. Süüdistamine. Tunneta just tugevalt, keda sa süüdistad. Ja ma olen valmis lahti laskma energia. Ma olen süüdi. Ma tulen siit appi sulle ja palun tõmmata välja see energia kõikidest olukordadest, sündmustest, mõttemustritest ja kehast. Ja hinga sügavalt sisse välja ja ma palun katkesta see side. Väga hästi. Väga hästi. Nii ja võtame siit üldise puhastuse asjad ka. Veel tunnetab veel enda asju, mis sa negatiivsed osalased kirja panid. Ja ma olen valmis lahti laskma energia kõik minu negatiivsed asjad. Kõik minu negatiivsed mõtted, minu negatiivsed tunded. Ma olen valmis lahti laskma energia. Mul on vähe ja mul on puudu. Ma olen valmis lahti laskma energia. Elu on ohtlik. Ma olen valmis lahti laskma energia. Ma juuksen ajaga võidu. Ma olen valmis lahti laskma energia ebakindlus. Ma olen valmis lahti laskma energia, ma ei suuda ja ma ei saa. Ma olen valmis lahti laskma energia halb tunne. Ma olen valmis lahti laskma energia negatiivset rohkem kui positiivset. Ja ma tulen siit appi palju tõmmata välis energia kõikidest olukordadest, sündmustest, mõttemustritest ja kehast. Ja hinga sügavalt sisse välja palju katkesta see side. Ja tunneta, kuidas voolikud kukuvad su viljest ära. Ja hinga. Ja ütle endale kõva häälega. Ma olen valmis lahti laskma energia. Keegi ei saa mind aidata. Ma olen valmis lahti laskma energia lootusetus. Ja hinga, tunneta seda lootusetuse tunnet. Ma olen valmis lahti laskma energia meeleheide. Ma olen valmis lahti laskma energia viha. Ma olen valmis lahti laskma energia apaatia, ükskõiksus, mis toimub. Ma olen valmis lahti laskma energia. Kõik halb aastal 2023. Ja ma tulen siit appi, palun tõmmata välja see energia kõikidest olukordadest, sündmustest, mõttemustritest ja kehast. Ja hinga sügavalt sisse välja, palun katkesta see side. Nii, väga hästi. Katsu tunnetada oma tundeid. Kui kõik tunded on kadunud, siis on täiesti okei. Võib-olla tunded on läinud vaakumisse, see tähendab, et sa oled sagedusel palju kõrgemal, su keha lihtsalt ei jõua kohe järele, rahulikult. Ja korraks tunneta jälle, et sa seisad enda ees ja astu julgelt enda sisse. Nii et sa oled endaga täiesti üks. Ja kujuta enda ette ümmargune valge lava. Astu sinna peale. Ja tunne, et sa hakkad selle lavaga sõitma kõrgele, üles. Üles, üles, üles. Ja seal üleval kõrgel on väga turvaline, väga valge, väga kirgas. Või sa võid seda valget tajuda ka enda energia värvina, mida sa enne nägid või teadsid, mis värvi sinu energia on. Sul on seal väga hea olla. Nii, vaatle enda teemandi. Pane see enda ees keerlema.
sätendama, läikima, tee talle ilus kuju täpselt nii, nagu sina soovid ja laeme siia sisse energiat. Aasta 2023 energiat. Ja palun ütle endale kõva häälega. Ma olen valmis vastu võtma energia, armastus. Ja palun katsu leida üles armastuse tunne. Kellega sul on armastuse tunne lingitud? Kas see on laps, lemmik, loom, kallim, sina ise? Armastuse elu vastu. Ja tõmba seda enda teemanti sisse. Ja ise enda sisse. Ja ma palun tõmmata see energia sisse kõikidesse olukordadesse, sündmustesse, mõttemustritesse ja kehasse. Ja tunne, kuidas see energia kukub sinu sisse, sinu kõhtu. Sinu jalgadesse vajub ja kiirgab väljas poole, igale poole. Hästi palju armastust. Tunneta seda. Ja vaatle seda, kas sinu teemat muutus kirkamaks. Kui sa ei näe, siis lihtsalt taju seda, tea seda, et ta muutus. Toome sisse lausa aasta jagu armastust või veel rohkem. Ja hinga. Ja ma olen valmis vastu võtma energia. Ma väärin kõike head. Tunnete seda. Ma väärin kõike head. Tunnete, et see on tõsi ja see on praegu. Ja et sa tead seda. Ja ma olen valmis vastu võtma energia. Mul on turvaline. Tunnete, et see on täiesti turvaline. Ja vaata, kuidas see energiaga mõjutab sinu teemanti. Ma olen valmis vastu võtma energia. Rahulolu aasta. Tunneta, et 2023 on täiesti rahulolu aasta ja rahu aasta. Ja ütle endale kõva häälega. Ma olen valmis vastu võtma energia. Minu sees ja minu ümber on alati rahu. Ma palun tõmmata see energia sisse kõikidesse olukordesse, sündmustesse, mõttemustritesse ja kehasse. Ja tunneta, kuidas see energia lihtsalt peast kukub su sisse, nagu valguskera. Ja vajub su jalgadesse ja kiirgab sinust väljas poole. Täiesti kindel ja rahu. Ja ütle endale kõva häälega, ma olen valmis vastu võtma energia. Kõik läheb hästi. Tunneta seda tunnet, kõik läheb hästi. Ja sa tead seda ja see kohe maandub su energiasse. Ja ma palun tõmmata see energia sisse kõikidesse olukordadesse, sündmustesse, mõttemustritesse ja kehasse. Ja tunne, kuidas see energia kogub sulle matsti kõhtu. Ja vajub su jalgadesse ja kiirgab väljas poole sind ja täidab kogu sinu energia õhupalli. Ja ütle endale kõva häälega, ma olen valmis vastu võtma energia. Mul on nii palju lootust. Leia lootuse tunne üles, toome seda kohe suuresti su energiasse. Lootus. Väga hea. Ja ma palun tõmmata see energia sisse kõikidesse olukordadesse, sündmustesse, mõttemustritesse ja kehasse. Ja tunneta, kuidas see lootusenergia kukub su peast sisse sulle kõhtu, ajub su jalgadesse ja kiirgab sinust väljas poole ka teistele inimestele ümber sinu ja sinu meie grupis kõikidele. Väga hea. Ja ütle palun kõva häälega, ma olen valmis vastu võtma energia, ma olen nii tänulik ja hakka tunnetama tänutunnet selle aasta eest, et sa elad sellel aastal 2023. Et sa oled ja et meil on rahu ja meil on nii tore elada ja kõik läheb järjest paremaks.
ja lootust on nii palju. Ja armastust on nii palju. Ja leia üles tänulikus sellest, et sa seda seanssi praegu teed, et sa puhastad endale teed. Ja tunneda tänulikust kõikide nende inimeste eest, kes seda koos sinuga siin praegu teevad või hiljem tegemas. On meie üks ühine energiakonteiner. Saadame teistele inimestele kaasit armastust ja mina saadan sulle hästi palju armastust ja õnnistan sind aastal 2023. Ja tunneta veel ja veel ja veel rohkem tänulikust. Kui ei ole tundeid, ei ole hullu, see tuleb hiljem kohale. Kasvata seda. Ja tunneta, et sa oled nagu täiesti teisest kohas, uus inimene, uue energiaga. Hakka tunnetama oma kukalt, oma selgroogu, oma sabakonti, mille peal sa istud. Ja tule siia tagasi. 3, 2, 1. Ja võid lahti teha oma silmad. Ole hea, siruta ennast välja. Liiguta oma sõrmi, oma varbaid. Palun vaata oma sõrmi. Et sa tuled täiesti siia tagasi. Kellel on väga hõljumise tunne, siis maanda ennast ära. Vaata ümberringi omal seinu. Vaata lage, vaata põrandat. Ja palun kirjuta mulle, kuidas sul läks. Kas sa said tundeid kätte? See ei ole ka oluline üldse. Kas sa said tänulikkuse tundesse? Kui tunded läksid vaakumisse, oli väga suur ja järsk energia tõus, siis see tänulikkus tuleb sul hiljem kohale. Nii et lihtsalt sa võid märgata hiljem, kas või 24 tundi hiljem, 48 tundi hiljem, et see tuleb matsti sulle kohale. Nii et kuidas läks? Kuidas läks? Väga hästi. Sain tänulikus väga suur. Väga helge, väga positiivne tunne. Tänupisarad tulevad silmadesse väga hästi siia. Nii teile ka aitäh, et te tegite seda seanssi kaasa. Aga ma ootan ära, kui kõik ütlevad. Nii, Marju kirjutub armastus tänulikuse tunne pani pisarad poolama. Väga hästi. Annel, suur tänulikus. Helen, tore tunda, et need negatiivsed asju on energiast nüüdseks ikka vähe alles jäänud, aga üksikud nurki sai lahti lastud. Aitäh, aitäh kõigile, kes energiatööd teevad ja endaga parem seisuga maailma aitavad täpselt. Minnal hirm vananemise eesajaga võidu jooks. Minu teemad hakkas külm ja külma natuke, kui me ei taha lahti kõike lasta, aga läheme väga välja enda sellest füüsilisest kehast. Tule tagasi, siis läheb kohe soojaks ka. Väga hästi, Mariliis, kuidas teemad läks suureks, see on suurepärane. Nii, olen õnnelik, et seda kogesin. Aitäh, rahulikult tõestunud. Väga hea tunne. Väga hea tunne, väga hästi. Ajab haigutama. Ja kellel tuleb veel haigutusi luba tulla, see on energiatõus. Väga vahva. Ja kes vajus ära, siis oli vaja lülitada tavateadust välja, et tuleks jõuaks kohale paremini. Kui ei tulnud mitte mingisugust tunnet, siis ära jääga seda passima ja ootama. See näitab seda, et tunded on väga lukus. See on okei. See ei tähenda seda, et energias muutust sinu jaoks ei toimunud. Võid ka absoluutselt alati korrata seda seanssi, kas siin näiteks nädala pärast või paari päeva pärast. Nii, väga hea. Külma värinaad. Põhjal valutus. Teevant oli lihtsalt roosa, pärast valge ja roelise segu väga ilus. Kuuma laine suur toetav tunne, kaunis ära. Teevant on nii ilus, et peaks seda päriselt füüsiliselt omada. Ja ka seda saab endale manifesteerida, seda teemanti, et täiesti võimalik on seda ise endale ka omada. Nii, aga enne kui me läheme siit selle juurde, kes meil kursuse saab, siis ma mõned asjad tuletan meelde. Veel täna on siis võimalik varase telja soodustusega liituda programmiga manifesteerimise meistriklass, mis algab meil 26. jaanuaril.
soovitan väga seda ka, kellel on siis lapsed. Miks? Sest lapsed manifesteerivad läbi oma vanemate, kui nad on alla 7-aastased. Pange seda tähele. Nii et ma soovitan manifesteerimise teema endale väga selgeks teha, kui sa tahad, et ka sinu lapsed korralikult manifesteerivad endale häid asju ellu. Nii et ma panen pärast selle linki ka uuesti, nii et täna on siis viimane päev. Sa saad absoluutselt liituda kuni siis selle programmi alguseni, aga et täna on siis sellele soodsam, nii et oled väga oodatud. Ja ka, kes on siis kasutanud või tähendab osalenud kursusel 2022 versus 2023 ülemineku tasakaalustamine, on võimalik siis sinna osas ka siis seda krediiti juba kasutada, 99 eurot siis sealt maha võtta. Ja see kursus siis on lahti teile kuni jaanuari lõpuni, kes siis soovib veel osaleda, et seda krediiti sa saad kasutada teistele kursustele, mis siis sellel aastal ma teen või programmidesse. Nii et kui sa liitud sellega, siis palun minu kodukalt teijad ka selle lingi, ma pärast panen siia kommentaaridesse veel selle lingi, ma praegu sealt otse panna, et siis lihtsalt vajuta sinna lingi peale, sul tuleb meili peale kohe makse info ja kohe ka tuleb sulle link, kus gruppiga saad liituda, nii kui ma näen, et sa oled tasunud, siis ma lasen siis sinna gruppi sisse ja on sul ka kirjas see krediit järgmistesse kohtadesse. Nii, Elina tänab mind ja teisi, kes kaasa tegid, seda energiakogumit oli tunda, see oli võimas, väga mõnus. Minu roosa aura väga hästi. Nii, Anneli kirjutab tunnend rahulikult, kuigi pisardasin haigutades lõpmatuseni. Aitäh sulle teemandeks lõpus roosaks ja veikles igas suunas. Nii, Marilis teiega arvastan. Nii, et see oli siis veel selle kursuse kohta. Mis ma tahan teile rääkida, mõned asjad vist sellel aastal veel on tulemas. Mis on täitsa kindlad. Üks väga oluline programm, mis algab siis, mida ma siis uuesti teen ja kordan, see on üli tähtis programm minule endale emotsionaalselt ja minu missiooni juures on siis uuesti teema programmi Astun tunnelist valgusesse, ehk siis depressioonist väljumise programm. Sellest me räägime sellel kuul veel, depressioonist me räägime sellel kuul veel rohkem. Kui sina oled kimpus depressiooniga või pane tähele, sul on kunagi olnud depressioon, võibolla enam sul ei ole või sa tarvitad veel mingid ravimeid, sest et depressiooni energia, kui ta sul juba on olnud, siis see kusagile ei kao. See võimalus, et ta tuleb uuesti sul ennast näitama, on suur. Nii et selline programm siis meil tulemas ja kui sina oled see inimene, kes tahab tulla sinna osalema, siis mul on sulle nüüd nädala jooksul, kui sa oled selle video siin nüüd ära vaadanud, selle laivi või selles programmis või tähendab selles puhastuses osalenud, siis palun kirjuta mulle info, et ilanasibal.ee ja ma teen sulle südamesse eri pakkumise. Sellel programmil on praegu küll varase telja soodustus, ma panen selle linki ka pärast teile siia, aga kui sa tahad veel eraldi saada pakkumist, siis palun kirjuta mulle, kui depressioon on sinu teema. See on väga oluline programm ja see teeb väga, väga, väga suuri uksi lahti ja väga suuri muutusi. See ei tähenda seda, et sa pead ravimitest ja arstidega koostööst loobuma. See toetab sind väga palju energeetiliselt, sest see on sinu loodud olukord endale, kust on võimalik välja tulla. Nii, ma vaatan vahepeal, mis te kirjutate. Isver, kui äge asi minuga praegu juhtus, käisin enne seansi peegli juures ja nüüd ma näen. Mu nägu näeb palju parem välja, see ilmaümbruse kortsud, mis mind enne häirist on kadunud. Nägu kohe palju sileda on super absoluutselt. Kui meie vibratsioon tõuseb, siis me läheme järjest ilusamaks ja nooremaks. Ja ükskõik vanad me oleme, ikka ainult muud kui nooreneme. Nii, see oli mega programmi, see kammu depressioonist väljuna oli sellest väga suured muutused, soovitan kõigile. Ja see on selline asi, et kui sa oled kunagi seal olnud, siis need jäänukid, energiakogumid meil, mis depressioonist jäävad, on väga räiged ja võivad blokkida väga palju toredaid asju su elus. Nii et igal juhul see programm on ka mulle väga hingelägele täna, mida ma tahan sinule pakkuda. Nii et kui sa tahad eri pakkumist, siis nädala jooksul kuni 7. jaanuarini võid mulle kirjutada, see, kes, kui sa vaatad seda hiljem ka järele, võid mulle igal juhul kirjutada, et siis sinna ma teen sulle eraldi pakkumise sellesse programmi.
Ja sinna ka loomulikult saad juba kasutada selle krediiti, kui sa siis 2022 versus 2023 ülemineku tasakaalustamisel oled osalenud. Nii, mis veel see aasta tuleb? See aasta tuleb märtsis, tuleb selline tore asi, et ma teen kõrge vibratsiooni klubi. Ja kõrge vibratsiooni klubi on nüüd küll selline klubi, kuhu ma ootan inimesi, kes on energiatööst päris teadlikud, kes on endaga tööd teinud, kes mõistavad selle tähtsust, kes ei otsi ega vaja päästmist. Ja see on selline klubi, kus siis iga nädal ma vastan küsimustele laivis. On võimalik minu käest küsida nõu ja minuga suhelda messengeri kaudu, mida ma tavaliselt siis pakun oma üks-ühele tööklientidele, aga kes sinna klubisse tulevad, siis nendele ka. Ja kord kuus on meil siis live, kus ma räägin mingisugusel olulisel teemal, mis on aktuaalne. Ehk teeme siis ka eraldi veel energiatööd. Nii et kui see on midagi sulle, siis pane tähele, siis sellest räägime siin lähikuudel veel. Ja see on aastane osalus. See on suur konteiner, minuga tööd teha. See on see, et kui sa üks-ühele, ta on võrdväärne siis üks-ühele tööga, ütleme nii, aga ta on lihtsalt pikaajalisem ja investeeringuna see on see, et suur investeering endasse. Nii et kui sa tahad aasta aega minuga iga nädalaselt tihedalt koostööd teha, siis see on midagi sulle, aastane konteiner. Nii, küsim, kas sellega kaob depressiooni energia täiesti, et enam ei ilmuta enda kaovad ka olukorrad, mis sinna lükkasid? See on üks pool. Kindlasti me võtame maha, mis on kõik seotud nagu depressiooniga, aga paneme siis tähele, et meie elu ja energia kõik on nagu suur pusle. Põhiuskumused peavad korras olema. Sellest me ei saa üle ega ümber. Ja kui sinna hulka jäävad ka siis need algpõhjused, siis need tulevad sealt kindlasti üles ja me puhastame seda energiat ära. Ehk siis väga suur energiakonteiner, miks depressioon tekib, see ma lähenen ka personaalselt seal programmis sulle just, et kellel see depressioon on olnud, siis me puhastame selle energia igal juhul ära. Ja mustrid jah, et need olukorrad, mis sinna lükkasid, need kohe kindlasti puhastame sealt eest ära. Nii et siis märtsis tuleb kõrge vibratsiooni klubi, see on aastane konteiner ja seal on siis vahepeal on väiksed niisugune suve pisikene pausikene ja aasta vahetus on niisugune pausikene, aga üldiselt me teeme siis päris suur tööd keskeltläbi 10 kuud ja iga nädalaselt tihedalt. Nii et kui keegi juba tahab midagi selle kohta teada, siis võib ka mulle kirjutada, aga sa pead olema saama aru, et see on väga suur töö ise endaga. Ja lihtsalt minu toetusel. Nii. Mis ma veel tehtsin teile rääkida, vaatan, mida kui unusta. Ja veel on muidugi tulemas siin algab 30. jaanuaril juba veel üks programm, aga sellest ma räägin teile sel nädalal ilmselt rohkem. Et see on ka üks huvitav asi, sellest ma rohkem praegu ei räägi. Nii, aga vaatame nüüd korra. Kes, ma võtan korra siit lahti sellepärast, et ma muidu ei näe, kes, kus mida kommenteeris ja täiesti intuitiivselt vaatan, kes saab seda kursust endale, mis meil siin on kõik rääkinud. Nii ja ma mõtlen, et ma ikkagi ei anna ainult ühte seda kursust välja, vaid anname siin. Nii, ma ootan, kus ma siit saan üldse. Ei näe mitte midagi. Ma võtan täiesti niimoodi, kuidas ma tunnetan, kellel on vaja ja kes on siin olnud ka täna aktiivsed. Nii, kursus siis 2022 versus 2023 üleminekut tasakaalustamine. Klein Kristin, palun kirjuta mulle oma päris nimi ja oma meili aadress mulle meilile info@ilanasibald.ee. Sa oled selle saanud endale ja sulle jääb see 99 € krediiti. Nii, vaatame, kes siis seda veel väga tõmbab. Helina. Helina, sina palun kirjuta.
Ja kes mind siin veel väga tõmbab, on selline inimene nagu Kaia Uusalu. Nii et teie kolmekesi palun. Elina Laidla, Glen Kristin ja Kaia Uusalu. Palun kirjutage mulle info@ilanasibold.ee ja saatke mulle oma siis, et ma näen meiliaadressi ja teie täisnime. Ja siis ma saadan teile kogu info selle kursusega liitumiseks ja see jääb siis ka teile 99 eurot kasutamiseks järgmistes kursustesse. Kui te ise ei taha seda kasutada, siis te võite ka selle kursuse veel omakorda edasi kinkida. Nii et palju õnne teile ja ma väga loodan, et see seanss pani midagi sinus liikuma, et sa tunned praegu lootusrikast tunnet selle aasta osas. Kuidas tunnen? Kuidas tunnen? Siis on hästi, kui seansid sobivad. Korrata võid seda, millal aga iganes tahad. Teeme millalgi kindlasti veel mingisuguseid seansse, mingisuguseid väljakutseid. Kogu info minu programmidest leiad siis ilanesipalt.ee kursustel. Seal on ka tasuta webinaare, seal on tasuta seansse, kui sa oled siin täitsa uus, mine otsi. Ootan teid kõike ka liituma Instagramis enda kontoga. Ma seal küll väga palju midagi ei tee, aga võid ikkagi minna piiluma. Et energiaterapeut Ilana Sibald, energiaterapeut on vist see nimetus seal. Kui sa tahad leida, tähendab ühest kohast kõik videod, mis siin grupis on olnud, siis palun mine minu YouTube kanalile ja subscribe seal. Ja sealt sa leiad siis kõik, nii et sa ei pea siin gruppis ringi scrollima, kus midagi on. Sealt sa näed ka teemade kaupa ja on seansid eraldi ja on hästi palju videosi, mida mina siis olen teinud erinevatel teemadel. Energiaterapeut Ilana Sibald on siis YouTube kanalil. Kõik on alles ees väga hästi. Väga hästi. Eve kirjutab, kus juures mingid asjad hakkavad toimima natsa hiljem. Ja meie energia peab ennast ära sättima, et me võtsime praegu vanad saast hästi palju ära, panime uut asemele. See hakkab nüüd kohanema, muganduma. Nii et mõned asjad võivad kohale jõuda ka aasta jooksul. Nii et anna endale aega. Ja ma teen ka siia gruppi postituse, kui sul on veel küsimusi selle seansi kohta, kui sul on kommentaare. Ma väga olen tänulik, kui sa kirjutad ka mulle tagasi, kuidas sulle seans meeldis, mis sa siit endale said või kas on midagi juba juhtub su elus paari päeva jooksul, võibolla paari kuu pärast tahad tulla tagasi selle video juurde ja energiapuhastuse juurde. Ja see video läheb ka üles sinna YouTube kanalile mingi aja pärast, et sa saad leiad selle seansi sealt siis kiiremini üles. Nii et veelkord head uut aastat kõigile. Me väga hea meel seda seansi teile teha ja näeme varsti jälle. Sel nädalal juba tuleb siis info veel ühe programmi kohta. Nii et kirjutage mulle, kui te tahate manifesteerimise meistriklassi tulla, kirjutage mulle, kui te tahate depressiooni vabanemise programmi tulla, ja kui on huvi, siis kõrge vibratsiooni klubi vastu ja kõik sellised asjad. Armastan teid ja kiida ennast, et sa oled otsustanud oma elu muuta, sest sina oled kõige paremat väärt. Tšau!